Emosi, Don. Tahan, tahan. Tahan, tahan. Kalau kayak gitu, diam, sekali. Tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Yang apa? Yang apa? Yang apa? Tapi Karambah tingga, karambah gini yo. Bayar. Apa? WC bayar. Oh, iya. Siap. Iyo lah, mantap-mantap pengembangan wisata. Lalu lah lamo kau nak kamari, Mak Nagoi? Kalau dari Aris tu kau kamari, ya, lah lamo kau nak kamari. 2009 balik. Balik lah, siap lah, siap. Lalu lah, oh. Dak jalan yang apa di mana? 20-an, 19 akhir. Tapi masih basobok tu, tu jalan yang masih bakoral. Jalan. Durian. Di apa ni, Bang? Awak nak sarupo. Pandawa. Ndak sarupo samo jalan apo dah. Sebalik ya. Ndak lewat apo ado mah, ndak lewat baru barantai tadi ado. Tapi awak raso yakin tadi view tadi, bro. Takana, bro, di anu leh. Nyo bawa view kan. Tak biarlah, ndak peduli kan, mon. Yang membawa lah. Barari, Bang. Ya, boleh pergi apa aja? Awak dek tantu mah. Awak salah je, itu dia, ya. Mana ada gusukan. Awak dek tantu mah, tu mah kecek awak basanak lu, lembut-lembut awak mangecek ke nyo. Ah, itu betul. Baru namo pai, kan? Nyo harus lembut-lembut. Ah, ini kan cukup lembut masuk angin. Ini nyo kacang, kacang apa, kacang ayam. Ndak peduli. Kok lama mati AC sebenarnya. Ini mati udah dulu kan? Ah, mati ya. Buka lah kacang kadang-kadang. Ah. Ah. Jamet-jamet nasi. Nasi. Oh, jo motor sero kamari, Bang, kalau dari Rancak ko, untuak pai. Sero, Bang, eh. Jo bini. Lewat Bunguih tapi, lewat dalam, lewat Sungai Pisang. Pisang lah. Nah, sampai situ lah, betul. Tapi tadi ya, masih normal. Tang batu mah sana. Batu semen tu mah. Laut tu, eh. Abu. Abu ado. Karajo surang ndak ado. Abu tadi mah omo, nampak ado tadi omo. Tadi alah baca tu, makan abu, makan mangan. Omo. Bicara guna tubuah. Ah. Aduh lah, banyak lah. Belum lagi? Belum lagi, Pak. Ringan. Don ni pernah kamari, Don? Wih, cakep. Wih. Kau apa foto dia, foto nak, Don, yang jalan gadang tu nak, Don? Ada yang kayak Raja Ampat tu loh. Lagi saya honeymoon kamari. Tadi rancak. Lah, pocok-pocok Dodi di semak-semak siko, ah. Iya. Gimana, Don? Gimana? Lah, pocok-pocok Dodi di semak-semak sini, apa? Kalau ndak Doni B, kalau ada Doni pecat. Di situ kalau urang apa tu nak, Don? Tampek tadi tu nak, Don? Iya, tampek, tampek apa? Kalau urang ado, awak ka mandeh je lu, kecek abang. Ah, ah. Nanti tampek makannyo tu. Oh. Ah, beko untuak tampek baranti yang apo? Tapi-tapi jalan sajo. Apo di ateh, foto dari ateh, ah, beko ado situ tu. Ado tampek yang di puncak tu ado lah. Iyo. Iyo, Limet. Eh, cakep, coy. Wih, cakep, cakep. Cakep bulu rambang tadi. Kalau tadi sih ka apo, eh? Ka pulau apo? Pulau Magang. Sumpahan. Di ma tampek baranti, Don? Di ujuang tu, Don? Yang di tapi jalan, seh? Di mandaki, mandaki. Beko lah, di sinan lah. Ado banyak urang apo, Bang, di Instagram nyo pun, ado di Bantu apo, Bang, ado dapat, ya, Bang. Iyo. Kok pai bafoto di sinan. Batu nak ingat tu, Bang. Cakep. Celek, Don? Tarik, tarik. Ada. Tarik. Dia tinggi pendaki. Ini besar. Itu kan ada foto dah. Iya. Ada. Ada lah. Tinggi pendaki. Oh, iya, iya, iya. Ah. Kalau Doni dah pede kayak gitu, berarti betul. Cadas, nah. Tinggi pendaki. Ah, Bukik Cadas kan? Jalan di sana lapang, tu masih ketek kan, Mak. Di tampek foto tu bisa lalu, oh, di jalan. Datang tu. 2 tahun yang lewat. Wih, abang kami iyo, mah. Eh, iyo, mah. Kok ndak ada yang tahu tu? Eh, iyo, bah. Serius? Wah, wah, wah. Ndak ada yang tahu dah. Pembakaran lahan lah. Kiro masuak lah, masuak koran tu nak. Lah laweh dah. Urang baka lahan. Iyo. Ada yang ikut juga baka ni. Tak, tak ada. Apa? Urang, eh? Ada, ada. Ada, ada. Nah, nyo nanam pinang tu, ah. Ah, itu. Ah, ladang. Syukur lah, kalau baitu berarti ini ya. Bekas ladang. Apa? Tapi apa dah receh kan? Oh, yang sama Olgi. Wah. Ada rumah, itu pabrik kategori itu, Mas. Ada rumah. Apa, Don? Pabrik? Outdoor. Outdoor. Jaleh deh, Don. Pakai hardcore nah, Don. Sagalo link sih ado deh, Jo. Jan ragu deh. Kau pandai nah, berarti di Bonang tu, Bang. Cuma siko, Don. Tapi ko, Don. Tadi sudah habis tu, Bang. Oh, iya. Eh, pandai, Don, ah. Dah habis tu, tu nampak, Bang, ah. Mana? Tu bawah, ah. Oh, iya. Kasih di dalam ada, kan? Ya. Ambil, lebih tangguang-tangguang. Ya, banyak urang buka lahan ni. Banyak tanah ini dijual. Kasihan jo mandok takana tu. Bupati lah, Bupati Pesisir Selatan. Mantap. Ya. Yo, banyak film dokumenter, Bang, Bang, ya. Iko, Don. Wih, ini Raja Ampat tu, ah. Raja Ampat, Raja Ampat. Wih. Jadi karajo kau. Kau tanang-tanang se. Ini mandaki, Pak, Pak Cep. Kalau menurun, Pak. Dah, kecil lain banyak. Bara panjang ado kau tu dah, Goy. Dari Sungai Pisang ka Tarusan tu, ah, itu panjang ya dalam kau mah. Lagi panjang baru jalur utama. Jalur utama lalu lurus sajo. Kau agak jauh, Stek. Oh, putar, putar. Iya. Oh, kesal kan, Don? Nah, ya, Don kesal. Siram ya iyalah. Emosi, emosi. Iyalah. Emosi, Don. Emosi, Don. Tahan, tahan. Harusnya, Cek, kalau kayak gitu tuh dia baris kayak tenang, tenang. Ini parah. Ini parah ini. Tenang, tenang. Tenang. Di sini. Wih. Oh, berarti lu sekali. Mau cakepnya, Bah. Sampai dah. Sampai tu desi. Ado lo pulau Cin sana. Wah. Tu Pulau Pisang tu. Oh, rasa gua di sana tuh yang dibilang Doni tuh, pendakian tinggi. Cadas tinggi. Tu kan? Iya, Don? Ke atas tu ya? Agak tinggi pendakiannya. Itu dah. Bang Adi, Pak, ke, Bang? Pak, siapa tadi? Bilanglah pemain bass, pemain bassnya Bang Cecep ya, dia sama Cecep kan tahu tuh. Basis lah, apa ya, warung kopi. Tak seindah yang semestinya. Tak seindah yang Siko betul. Dan barang indah. Sudah, Bang. Pasti, Don. Tu keren view, Don. Nah. Yang apa? Masuk berita Padang lah. Tapi 16 jalan. Ini doh. Eh, atau Iyo. Payah naiak. Naiak ka ateh tu payah. Aku lah masuk, ah. Apa lah, pisang lah. Ah, sajo. Dah, pisang cak ai. Oh, baru sebut kampuang, ah. Ah, di siko apo, Mas? Samo tim Anton, tim Sugiono. Camping di Gading tu. Dari siko ni sampan kampuang, ah. Bener. Mancing ka tangah. Ah, mancing ka tangah tu sampan bara, bara. Awak dek lah sapaket langsuang jo apo, tu camping tu. Dari apo nah, iyo? Ini homestay cottage. Iyo, pisang ka apo? Tapi kan dari Sungai Pisang rancak naiak. Iyo, dari Sungai Pisang. Nah, ado siko ko apo, banyak pulau dari Sungai Pisang tu. Mako kalah wisata di siko samo yang dari Sungai Pisang. Kalau untuak pulau, wisata pulau, ah. Sampan-sampan kayu ko ka tangah bara. Mana, Don? Itu mah. Oh, iya, itu ya. Kayak itu. Kan bisa dibuka atau salah? Ya. Kalau tu kapalo kau tu dari jendela tu samo raso tu. Soalnya kan masuk kumbang. Jadi ikut tak? Weh. Aduh, bayo dah. Apa kamari tu? Wisata. Oh, Pandan View. Situ urang bafoto malah sana. Saya di ladang ruko sana. Oh, nampak kan? Mas Haji, ya. Kok pada tadi itu kan? Oh, di situ tapi urang bafoto tu mah. Pandan View. Wah, Pandan View tu, ah. Story, story IG urang. Mas, ke foto siko ndak? Nah, nah, kita tes, tes. Kami mempercayakan sama Doni. Ada kontes di bawah, Bang. Ada kontes di bawah. Iya. Cari tahu, cari tahu dah gue. Cari tahu. Bawah dulu tu, ah. Iya, ada. Sampai bawah ada. Browsing si Pandan View di internet. Iya, Pandan View nah. Bara tiket, eh? Bara apa tu? Paling ratusan ribu. Mau tu lah mahal. Di Bangkok, di bawah. Di Bangkok, si rumah cari keramba tadi. Keramba tungga, keramba gini yo. Oh, ini. Lapeh dari apak jo amak, baranco ilegal. Kas ko kateh ko foto, Bang. Ya, situ. Di situ, Sa. Situ tagak. Ya, oke. Ya, lain, lain lah. Belum saya dah stream dulu ko tu. Ko lah. Ini tutup dulu, salah. Oh, baliak. Tibo tu cek lantak topi-topi. Ni foto tampek urang bacewek tu. Saya tahan deh, tunggu lampu kan. Ni bakau yo bana lah. Di ateh tu saya kalau bafoto. Ayo. Kalau ndak kau foto, cuma singgah. Yuk, yuk. Halo, guys. Halo, guys. Warung, sekarang lagi di Warung Kopi dan The Hobby Holiday. Heeh. Sambil holiday, oh, holiday. WC bayar 2.000. Ini bacunya dari abang. Bayar. Oh, WC bayar 2.000. Bayar 2.000. Oh, iya. Jangan lupa. Siap. Standar, standar, standar. Kenapa, kenapa, Jin? Servis Satria Mulai. Karet fixer Bang Irman Deki lai. Ayo, ayo, ayo. Dah, video matiin lagi. Dah. Bro, 48 megapiksel, Bang Ir. 1, 2, 3. 1, 2, 3.